Видза олан, эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун Василей лун, и такӧд йитӧдын ми корим миян студияӧ Василейӧс. Та Василейсӧ быдӧн тӧдӧ. Василий Прокопьевич Рочев, заслуженный артист, народный артист республикаса. Бур лун. Бур лун, видза оланныд, мадаясӧ. Выль воӧн тіянтӧ, Рӧштвоӧн, но и локтан Василей луннас. Да, мортыс кӧ шуӧ мадаяс, гӧгӧрвоана ставӧнлы, мый мортыс изьваса. Но мадаяс миян сійӧ медыджыд кыв, наверное. Мада ставыс. Да. Сэтӧн и мича, и жаль, и ставыс. Мадаяс миян сійӧ эксклюзивнӧй кыв, мадаяс. Да, кӧ, дерт, но. Ме сійӧ шуа изьватас. Ага. Но и ещӧ медланнӧ тіян выль воас ставыс вӧлі лючки-ладнӧ. Конечно, бур дзоньвидзалун и ыджыд терпение, потому что эта олӧмас, вот, особенно вот эта колян воыс петкӧдліс, мый колӧ зэй ёна берегитны асьтӧ, ёрта-ёртнытӧ берегитны, в общем, унатор и зэй терпимӧй вӧсьыны. Да. Даже ёнджыка ӧні мыйкӧ терпимостьыс колӧ или согласие, или кудз висьталісны, важӧн вошйылісны толерантность, но это есть терпимость. И кутӧй дистанция, кыдзи ми тэкӧд. Миян метра да джын эм, да, и сы вӧсна ми вермам сёрнитны. Метра, да, точнӧя. Точнӧя, да, потому что талун измӧдны лэдзны, висьталісны, сэтӧн тэ бара он дистанция, бара кутан шамрасьны, меша ок. Пивкинкӧд шамрасьны ог кут. Огӧ, огӧ. Ог. Да, кӧть эськӧ миян зэв шоныд и бур отношенияяс, кыдз шуас. Отношения, зэй кокни, зэй прямӧй отношенияяс пыр. Но вот, бур расшаркайтчим, да, ӧта-мӧдлы. Да, вот ӧні ещӧ татшӧм юалӧм. Василей лунӧн, дерт, колӧ юавны. Тэ Вась нимсӧ коді тэд присвоитіс, мыйла? Ой, Вась нимсӧ. Ме бы, если кӧ эз вӧв мамалӧн выборыс, ме бы вӧлі, может быть, Филимон. Филимон бы, потому что... Вӧлі кӧ выборыс. Если кӧ айрӧд, мыйкӧ карисны, миян традиционнӧ дедлысь пуктӧны, или прадедлысь, а мама висьталіс Василей, потому что мамалӧн вӧлі айыс Василей. И ме лои Василей. Правда, рӧдитчи ме медшоныд лунас. 28-ӧд июляс вӧлі, ме помнита, зэй жар вӧлі луныс, но зэй жар вӧлі. Так что ме лои Василей. Ага. Василей. Но тайӧ нимыс тэд аслыд... Мен ӧні ёнджыка кутіс кажитчыны Василей, да, Василей. А вот Василей тай миян быд во нуӧдчӧ, да? И ӧні вӧлі онлайнын, дерт, тавун Василей, но сэтчӧ тэ водзын... Уна, уна, даже кутшӧмкӧ дипломтор выйым. Вот, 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 вот. Локтан, и тэнӧ уже чолӧмалан не сӧмын праздникнас, но и Василей лунӧн, сідз. И кымын вой сэтӧн ми котчылім, уна вой. И градусыс сэтӧн мукӧддырйиыс вӧлі до 30, до 40. Да, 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 да. Войнас. Так что вот сэтшӧм вӧлі олӧмыс. Бур традиция, да, Василей лунӧ, кор нуӧдӧны тадз да сьылан праздник. Кутшӧмкӧ зэв аслыспӧлӧс татшӧм. Ме вот зэв ёна век радейта, кор йӧзыслӧн эм кутшӧмкӧ бур традиция. Вот ме чайта, вӧлі тайӧ эм, да, тайӧ бур традиция учкуломсаяслӧн, Василей нуӧдӧмыс. Мед и водзӧ, вот, сійӧ зэй бур традиция, и сійӧ ведь традицияыс вӧлі сэтшӧм, медланнӧ токо сэтӧн сьылісны да йӧктісны, кодъяс олӧны кытӧнкӧ сиктын, глубинкаын, вот, медланнӧ вӧліны, это же, ну, самодельный, да, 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 вот, и зэй сійӧ вӧлі бур, и медланнӧ сійӧ водзӧ муніс, и медланнӧ из вежсьы мыйкӧ, потому что унаӧн кутісны сэтӧн и профессионал. Вот, вот, вот сійӧ абу пыр бур, потому что сійӧ всё-таки колӧ медланнӧ популяризацияыс вӧлі сиктлӧн, деревнялӧн, глубинкалӧн, медланнӧ сэтысь петӧм. Сиктсаяслӧн творчество. Конечно, композитор, сьылысь, йӧктысь, сэтысь. И шмонитан ногыс. А шмониттӧгӧн онысӧ зэй сьӧкыд. Ну вот, сійӧ жӧ гӧгӧрвоана, мый Василейӧс, но, первойсяньыс, торйӧн нин первойсяньыс. Ӧні сійӧ концерт кодь лоны кутіс. А первойсяньыс сійӧ вӧлі шоу. Да, позьӧ шуны, сэтшӧм, да, народный праздник артмис. Кор на асьныс лӧсьӧдлісны сійӧ шмоньсӧ. Ме даже помнита, кудз гӧтӧвитіс Шучалин Пётр Васильевич, сэтӧн менам бур ёрт, сэтшӧм мыйкӧ интереснӧй тоже, зэй шмонитысь, юморист, зэй уна, ну, тэ тӧдан, зэй бура. И кудз найӧ гӧтӧвитісны. Найӧ ведь гӧтӧвитісны, как бы, ну, не только шмонитны, а, но шмонитӧм. Шмонитӧм, медлӧн вӧлі дельнӧй, сэтӧн интереснӧй, а не то, что петан и сьылан, допустим, вот это статистически, а сэтӧн ставыс войлалісны. Ме помнита, кудз Лидия Петровна сэтӧн, медлӧн сійӧ эз бӧрӧ коль, медлӧн сійӧ водзӧ муніс. Потому что ӧні шмониттӧгыс олӧны зэй сьӧкыд. Ну, без юмора жить вообще, мен кажется, не. Да, торйӧн нин тэ йылысь кӧ сёрнитны. В общем, сійӧ Василий зэй сэтшӧм. Вот тэ шуан народное творчество йылысь, да? Да. Вот тэ лоан профессиональнӧй сьылысьӧн, а ачыд, кыдз шуасны, рабоче-крестьянская семьяысь, да? Но ме бы эг висьтав выйым профессиональнӧй, самодеятельнӧй, ме бы эг сійӧ юк. Потому что, да, ме сьыла всё-таки, ме и сьӧм, и ставыс менам сійӧ мыйкӧ, но ме ачымӧс пыр чувствуйта, кудз просто код зэй ёна радейтӧ сьывны. А кыдз сійӧ босьтчис, забыли? Историяыс эм? Менам важся история эм кутшӧмкӧ, кор тэ заводитін? Менам историяыс выйым, но ме сійӧ унаысь нин висьталі. Ме садикын ветлі кор садикӧ, менам вӧлі подаритӧма, сетӧма мыйкӧ, вӧлі патефон, и сэтӧн патефон вылас вӧлі пластинка пуктӧма, ме включиті, и сэтӧн Шаляпин Фёдор Иванович сьылӧ «Блохасӧ». Патефон, тэ сэксянь али? Ме нин 4 ар бӧрас вообще «Ха-хасӧ» сьывны, и во кык, наверно, куш сьылӧма «Ха-ха», и, в общем, «Ха-ха». И садикас даже абу сетӧма вӧля узьны, садиксьыс менӧ школаӧ отправитӧма. Сідзкӧ Шаляпин тэнад велӧдысьыс? Ок тэ, менам велӧдысьыс абу Шаляпин, айӧ. Айӧ. Киргал Прокеыс, сылӧн гӧлӧсыс меси уна бурджык вӧлі. Но эськӧ кӧ вот эта войнаыс, сійӧ бы, если кӧ велӧдчис, сійӧ вӧлі профессиональный, уникальный баритон, лирический. Но война потом, сійӧ всё-таки мыйкӧ эз мун водзӧ. Война ставыс. А гортад, керкаад вӧлі городлас, да? А сідз сьылісны мамакед. Мамалӧн вӧлі дзолинджык сэтшӧм лирический, если кӧ сравнивать, вот это лирический сэтшӧм зэй небыд. Айӧлӧн горлопан. Ме ведь тоже уна во горлопаниті. Ме буквально на днях, что куті сьывны, небыда. Сьывны колӧ, но медлӧн пытшкӧссяньыд вӧлі, особенно коми сьыланкыв «Югыд кодзув», сэтӧн вообще горзыны оз позь. Только лирика. «Катшасинъясас» тоже. Никутшӧм горзӧм абу, всё вот это. И менам ӧні выйым сэтшӧм сьыланкывъяс, кодӧс ме уже сьыла, водзджыксӧ зэй этша. Дугӧдчин горзӧмсьыс. Да. И сьыла только вот это, как молитву. А молитва горзыны оз позь. Молитва сійӧ этадз кыскысь, как будто сэтшӧм мыйкӧ тонкая лирика. Кыдз шуӧны рочӧн кӧ, тонкая, зэй сэтшӧм вӧсни, небыд, мича. Но пронзительный, рочӧн кӧ шуӧны, да? Но медлӧн эстысянь муніс. Медйиджыс. Да, и менам сійӧ первой мыйкӧыс вӧлі, как бы, велӧдысьыс, айӧ всё-таки. Киргал Прокеыс. Вот, сійӧ зэй мича сьыліс. Вот, особенно ме помнита, кыдз сьыліс «Когда б имел золотые горы». Сылӧн сьыланкывъясыс вӧліны сэтшӧм мыйкӧ, «По Дону гуляет». Но сэтшӧм роч. Раздольнӧй. Раздольнӧй. Абу кӧр видзысь. Абу. Сійӧ вӧлі рыбак. Рыбак. Да, а менам дядьяс вӧліны кӧр видзысьяс. Вот, айӧ вӧлі, сійӧ Печора вылас даже шуисны сійӧн комендант Печоры, потому что сійӧ вӧлі тӧдіс став повадкаясӧс, стаяыс, кор узьны чериыслы колӧ, кор катӧ, кор лэччӧ, кор шедас, кор на мый. Сьӧмганад ёна вердліс? Сьӧмга. Без комментариев, да? Без комментариев. Но хотя кутшӧмкӧ время вӧлі сьӧмгаыс меным вот тадз уже, и ме втихаря кильки в томатном соусе гусьӧн босьта и сёя, потому что это сьӧмга, челядьлы мый ӧттырӧ сьӧмга. Ума, ума. Ой, ума. И вот, так что менам медводз мыйкӧыс вӧлі вот это, как это, петкӧдліс сьылӧмсӧ айӧ и мама. Найӧ зэв интереснӧя, мыйкӧ, миян пыр вӧлі нимлунъяс. Но нимлун, тӧдан. И менам зэв частӧ, и миян ыджыд керкаыс вӧлі. И чукӧртчасны. И сэтӧн айӧ-вошъяс сьывны, а мама рядышком. Вот, а кудз мыйкӧ корас. А Парасковья Васильевна, мама, висьталӧ: «Прокӧ, эн горзы». А ме ставсӧ видзӧда, да. Мыйкӧ, менам даже гармошка вӧлі, ме гармошка. Ӧні, гашкӧ, шучалін сідз жӧ. Да, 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 да. Олӧ. Прокӧ, олӧ. Но ӧні менам сійӧ колис. Сэтшӧм висьӧмыс колис, потому что оз ков пыр горзыны, колӧ сьывны. Вот медлӧн, вот кутшӧмкӧ сьыланкывъяс колӧ веськен, сэтшӧм гора сьывны, как «На берегах Печоры», да, там, да, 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 да. «Туликова родина», там, вот это. А остальные, вот типа как «Край ты мой рябиновый», позьӧ на зэв этша. А вот «Красная рябина», как Кушманов сказал, ты пой, но ты пой не как «Край ты мой рябиновый», а ты просто красиво пой. Поэтому, Колӧ тӧдны на, кыдз сійӧ, мый сійӧ, кыдз сійӧ красивосӧ. Мыйкӧ, а ӧні вот эта пукалӧмыс сетіс сэтшӧм мыйкӧ мӧвпъяс, мый унатор абу карӧма менам. Да. Ставыс на водзын, но ведь, Мыйкӧ вот забыль, да, вот пукалӧны та вирус вӧсна гортад, да, онлайн-концертъясӧн, да, ковмис. А, но мыйкӧ кутшӧмкӧ пӧльза кӧть лои таысь. Ог тӧд, меным пӧльзаыс, ме сэтшӧм морт, код медлӧн вӧлі ме водзӧ. Да, вот. И ме тэ гӧгӧрвоан, кудз колӧ сьывны. Вот. Мый колӧ сьывны. Вот. Кытӧнкӧ, гашкӧ, зэв этша сёрнитны, потому что медлӧн вӧлі кутшӧмкӧ связка. А онлайнас тэ видзӧдан, эта лёк мыйкӧс, Но гӧгӧрвоана. Да. Но гортад пукалігӧн кутшӧмкӧ мыйкӧ чужи? Гортам пукалігӧн ме мыйкӧ освоиті гармошка. Ого. Ме гармошканас дзолясянь вообще ворсны. Ага. А ӧні пукалӧмнас айӧлысь став репертуарсӧ, вот это «Золотые горы», там, «По Дону гуляет», потом рекрутскӧй кутшӧмкӧ мыйкӧ, ставсӧ ме ӧні гармошка вылын. Менам зэв бур гармошка. Шучалін оз и ковмы. Не, не, не. Шучалин это... Шучалин моз некод оз. Нет, Шучалин это, он, это от Бога человек. Это человек, Шучалин это, без Шучалина. Но выль сьыланкывйыс лои тэнад? Но ӧні кык менам сьыланкыв. Кык. Ӧні Генриетталысь ме босьті. Ижмаса композитор. Да, Ижмаса. И велӧдны куті выйым сьыланкывъяс, правда, сійӧ роч, Антоновлысь босьталі. Так, регыд ми лоам свидетельясӧн. Но, гашкӧ, вот, и «Югыд кодзувсӧ» дзик мӧд пӧлӧса куті сьывны. «Югыд кодзув». Бур. Аддзылам. Аддзылам. Дерт, ӧні тэ он горӧд сьывнысӧ, да. Пока ӧні ог, да. Но воас кад, и телевизор видзӧдысьяслы ми сійӧ мыччӧдлам, «Югыд кодзувсӧ», да. Аттьӧ, Василий Прокопьевич, мый волін миян студияӧ, кадыс миян дзик нин абу. Да, но, да, сьыланкывлы лоӧ торъя кад. Да. Аттьӧ, мый волін миян студияӧ. Ещӧ ӧтчыдысь чолӧмала тэнӧ Василей лунӧн. Сідзжӧ став Василейясӧ. Да, и йӧз, помнит, мый йӧз виччысьӧны тэсянь сьыланкывъяс. Да, куим-нёль сьыланкыв выль. Аттьӧ. Ну а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі заслуженнӧй, республикаса заслуженнӧй артист, республикаса народнӧй артист Василий Прокопьевич Рочев. Став бурсӧ. Став бурсӧ.